Арган деп тыва сөс өске бүгү түрк-моол чоннарда дег узаныкчы демир-дестен кылыглар кылыр ус-шевер кижилерниң ады. Тыва ус-шевер дарганнар 1900 чылдың төнчүзүнде, 20 вектиң эгезинде демирден, алдын-мөңгүнден кылыгларны, эт-херекселди, янзы-бүрү каасталгаларны кылып бүдүрүп турганнар. Шак бо бурунгу мергежилдиң эдилекчилери чон ортузунда онза хүндүткелдиг кижилер болуп чорааннар. 90 чылдар эгезинде-ле ханам черле бо ажылды сонуургап, бистиң суурга ус-шевер дарган оолдар турган. Оларның ажылын база сонуургап-ла, олар база ам кылдынып ажылдаар, оларның чанынга олургаш, көрүп, сонуургап, хамык чүвезин тудуп, дузалажып деп чоруп турган кижи мен. Ам колдуунда ханы 92 чылда-ла чиилеп кылдынып эгелээн. Ханам ынчан-даа ханам эгезинде ханы үре берген ийин-ле. Эгезинде ханам кылган ажылдар барай-ла хоржок турган. 94 чылда оон кезек элээн ханы соксай бергеш турган чүвем, бичии кезек. Оон катап ханы база-ла кылчып тудуп, хамык чүве кылып тургаштың. Ханы 94 чылда колдуу анаа чуудай берген мен. 94 чылдан тура ханам кылган ажылым черле үрелбес-даа ажылдарымны улустар сонуургап, садып ап эгелей берген турган. Бо хүнге чедир ханам бо чоннуң хереглээн хамык эдилелдерин база ам черле колдуу шуптузун кылып чоруур-ла мен. Ам тыва кижиниң ам, малчын кижиниң суг болза эдилели чүген-чыларлар, кижен, аргамчы, хөндүрге, кудурга дээш, элээжер чонак шуптузун, аъттың нериин база шуптузун кылып чоруур. Ам шаандакы бистиң өгбелеривистиң база ам, бистиң тыва чоннуң база ам эдилеп чораан эдилелдеринден база ам эр херээжен кижиниң каасталгалары черле ханы шупту оттук-бүжек-даа. Ам өөредип каан дуңмаларым-даа бар, чээннерим-даа бар ам. Өөредип каан кижилер хөй ийин ам. Колдуунда ханам бо дериг-херексели четпезиниң аайы-биле өске ажылдар кылып чоруй баар-ла болур ам. Улуска ындыг тускай ажылдаар ындыг таптыг эптиг чер-даа чок. Ындыг мастерская, ындыг таптыг хостуг ындыг өрээл, ындыг делгем өрээл-даа чок боор, ындыг чер тывары база берге болуп турар. Мен чаңгыс катап грант алган мен, 300 000 акша, ам ол акша-биле хамык дериг-херексел садарымга ханам ындыг шала ындыг шии өртектиг ындыг дериг-херекселге чедер болган. Ам ол херекселдиң ам акшаның бар, бар акшаның ханам шаа-биле эң-не ханам шии өртектиг херекселдер садып алган дег ийик мен. Мен ам Чөөн-Хемчик кожууннуң Хайыракан сумузунга төрүттүнген мен. Орта-ла школаны дооскан. Оон соонда ам орта ачам чок апарганда, сес класс дооспкаш, совхозка ам дузалакчы, кадарчы кылдыр ажылдай берген турган мен ынчан. Ам өг-бүлемде улуу болгаш, дуңмаларым чаш турган, ам авам болза-ла чер дээш, ындыг-ла ам совхозка дузалакчы, кадарчы кылдыр ажылдап кирип алгаш, шериг чоруур черимге дээр ханам аңаа кадарчылап өскен мен ындыг бе. Оон соонда ам шериг чорааш келгеш, база-ла улаштыр ол-ла совхозумга-ла база кадарчылап ынчап өскен кижи мен. Оон ам 90 чылдар үезинде мындыг чүген-чылар деп чүве сонуургап, эгезинде ханам бодум улустан садып-даа ап турдум. Чоорту ам черле бо улус кылып турда, мен база кылып көрейн дээштиң сонуургалым-биле кыла берген кижи мен. Тыва дарганнарны ийи бөлүкке аңгылап болур: нарын дарганнар база кара дарганнар. Нарын дарганнар дээрге алдын-мөңгүнден янзы-бүрү каасталгалар, эдилелдер кылыр ус-шеверлер, ам болза ювелирлер болур. А кара дарганнар чоннуң хүн бүрүде амыдыралынга ажыглаар эт-херекселдер кылыр ус-шеверлер. Бо болза ханам шаандакы белдир дийин, бо чүген белдири. Мөңгүнден кылып каан болуп турар, ам чүү-даа кыйлып-айлып калган бо хамык. Кырында чечек-чачаа, бо угузу-агызы, белдирниң боду болза ам чүү-даа иштинче киир ыйлыгылап калган. Мөңгүн ам черле чымчак болгаш хоржок, аъттың өгениирин шыдавас. А мону болза бо кижи ам шаандакы эрги чүген боорга, мону эде-хере тыртып кылып берем акый дээш, бир оол эккеп каан, мону бо хүнде болза мону катап чаартып кылып турарым ол дийин. даваннары, буттары база өңү өске турган. Бо буттарын база катап өске быжыг буттар салгаш, ону кылып бээр болган кижи мен, ам ону кылып орарым ол дийин. Ам бо ону шупту дуңзаалаар чүве-дир, көре дуңзаалап алган, белеткеп алган. Шаандакы белдирлерниң ам чаңгыс берге чүвези, ол үеде херекселдиң ам чедер-четпези ындыг турган бе, бо каңныыр деп чүвезин ам чүгүрүк каңныыр-биле тыпсып каан боор, чашпарып дуңзаалап каан боор. Ам бо шагда база мону ындыг эрги черлер ажылдаарга, ол чүгүрүк каңныыр база ам дүрген, демирниң бодун дүрген чип кире бээр болгаштың, ону ам чүгле одун-хөлүн эрттирбейн, өй шаанда адырар чүвезин изитке адырып, чалап алып, үрелиир чүве бо. Чүгүрүк каңныырны ам чүгле демир ам бичии-ле кыза бээрге-ле, ол дөгере чашпына бээр, ынчаар кылып каар. Ам бир эвес даамай каңныыр-биле кылыр болза, ам ол шагда ам ол от-көске бо мөңгүн бүдүнге боду эстип каап болур. Даамай каңныыр дээрге ам ол каңныыр болза ам оожум эстиир, оожум тараар ийин але. Ынчалза-даа ам бо тутсуп каан черлер билдинмес боор. Ийи мөңгүннүң аразында чашпарган чер эскертинмес боор. Бо эрги черлерни чазып адырып аар дыка берге, нарын боор чоп. Ону ам чүгле отту өйлеп оргаштың, ойтаптыг өй шаанда оттар адыптарга ажырбас. Ам эрттир туттар болза база айыылдыг, ол чүгүрүк каңныыр чип кире бээр, ону эрттир. Ам бо демирни харын ам хүннүң-не ынчап кылып тудуп, эдилдирип, үреп тургаштың, харын ам өөренир чүве ийин але. Бүдүн Россия иштинде чижээлээрге база ам бо бистиң ам бо чуртувус, чер-чуртувустуң база ам удуртуп баштап чоруур улуг президентивис база Владимир Владимировичиниң база ол аъдының дериин хамык мөңгүн-биле кавыстап кылган. Ындыг-ла чүве ол бүдүн тыва аът дериин, тыва эзер, күмүш чүген, мында баг чок мөңгүн чүген, баг орнунда мөңгүннү илчирбелеп тургаш кылган. Үрүн дерилиг аъттың дериин кылган ажылым бар ам. Оон ыңай харын ам оттук-бижек дээрге даңза, дуңза, хөөрге, хаарга. Чүгле харын ам эңдере дийин даам чүл. Бистиң ам бо ат-сураглыг чаңгыс чер-чурттуувус болза ам, бистиң тыва чоннуң чоргааралы ам Сергей Күжүгетович Сойгуда база-ла бүдүн дерилиг аъттың дериг-херексели, оттук-бижек, даңза, хөөрге кады шуптузу комплектизи чүмү-биле бар кижи бо, мээң кылган ажылдарым. Оон ыңай ам бир ол Путин дарга бир дугаар кээп турарда, Монаконың принц Альберт II деп кижи база келген турган, ол кижиге база-ла бир бүрүн дерилиг аъттың ол бүрүн дериин база берген турган, эзер-чонак, чүген-чылар шупту мөңгүндеп тургаш кылган, каастап тургаш база. Ол кижи база мындыг белек алгаш, дыка амыраан дээр мен, ынчан ам чанынга турбаан болгаш. Ынчан Коңгар Албан-Иванович турган чанынга. Ол база хылчак чугаалап чедип кээп турар. Ам бо 2000 чылдар эгези боорда, ол бо бир дугаар даргалар бир дугаар маңаа кээп турарда, Тывага кээп турарда. 2002 чыл бе, 3 чыл бе, ол үе боор. Чижээлээрге болза, бо Путин дарганың бо аъдының дериин болза, мында ийи дуңмам бар, бирээзи Кара-Сал Эрес, Дамба-Доржуевич, бирээзи Сат Чайган-оол деп турар. Ол ийи дуңмам-биле болза хондур-дундур кылып тургаштың, черле чартык хыл иштинде Наадымга чедир четтигиптер дээш. Бис ам өске ажыл-даа кылбайн, чүгле ону кылып турган бис. Ол дуңмаларым база харын дузалажып турган хылчак. Кончуг нарын берге ажыл болган ол. Делегейде онза аар өртектиг, үнелиг деп санаттынып чораан, алдынга бодаарга, тыва чон мөңгүнге онза хамаарылгалыг, хүндүткелдиг чораан. 20 чүс чылдың эгезинде медицинага халдавырлыг аарыглар эмнээринге мөңгүннү калбаа-биле ажыглап турган. Мөңгүннүң арыглаар, камгалаар эм шынарларын шаандан тура бөдүүн тыва араттар база кончуг эки билип чорааны кайгамчык. Ынчангаш тыва чоннуң каасталгаларында кол черни мөңгүнден кылган каасталгалар ээлеп чораан ужуру ол. Бо ам илчирбе кылырда, Мөңгүннү баштай эргизип алгаш, дээр бо изложница деп турар, бо харын ам тывалап чугаалаарга хеп дийин але. Хеп, бо хепче кудупкаш, борбак кылдыр кудуп алгаш, оон соонда өйү-өйү-биле оон сывырындак демир кылдыр, чиңге кылдыр сывыра тыртып алгаш, оон соонда кээп илчирбээни кылыр. Бо ам газовый горелка, газка кожуп каан, кислородка кожуп каан адырында. Ам ооң эки чүвези болза, ажылды дүргедедип бээр, оду күштүг болгаштың, ажыл кылырга дүрген болур, ам мөңгүн-маңгын эргизерге дүрген болур. Ооң мурнунда шагда ышкаш берген ындыг багай ындыг эдилиг күш четпес. Бо горелка-биле эргизериниң орнунга боже дүрген болур. Ооң оду күштүг болгаштың. Эргискештиң ам бо хепче куткаш, борбак кылдыр кудуп алгаш, баштай бо хепти болза ижидип аар, оон ышка соок демирже изиг мөңгүн кударга, изиг-биле соок аразында таарышпас болгаштың, моон кырындан ындыр артар чакты бээр ындыг-ла чоп ижиткеш, лаа-биле ижептер. Мөңгүннү ам аргалыг болза, кудар мурнунда чии уян ындыг чымчак отка эргизип аар болза эки. Куттунгур боор. Хөй-ле турлуг отка, кадыг отка база мөңгүн өрттенгештиң база хоржок, куттунмас, шынары база багай болур. Суг илчирбээни кылырда мөңгүннү шак мынчалдыр болза эргизип алгаш, кара эңдере эргизип алгаш, оон соонда мону ам дуу ол вальцерге өйүп-өйүп, улаштыр фильерага өттүр тырткаш, чиңгеледир кайы хире диаметр херек, ол хире кылдыр өттүр сывыра тыртып алгаш, оон соонда илчирбээни чаңгыстап үзе кестилеп алгаш, шупту наастарын дуй дуңзаалааш, оон соонда дизип үндүрер. Илчирбе кылыр эң-не нарын, берге болуп турар. Ажылы хөй. Мында ам өскээр чугаалаар болза, харын ам орустап чугаалаар болза, операция дээн бо. Сес-тос аңгы операция кылып тургаштың, илчирбээни кылып үндүрер, доозар. Бо болза харын ам бо кожуун мөгелериниң, кожууннуң арзылаң мөгезиниң хеви дийин бо. Борта болза бо вооску лааны болза ижиткеш, бээр кудар. Кудуп алган соонда ам болза мону чулгаштың, хеп гипске олуруптур, гипске олуруптурунуң мурнунда баштай борта ынчаандыр белеткеп аар шуптузун бо чилеги болза, бо болза аъдыгжылар бөлүү деп бөлүк бар. Ол бөлүкте болза удавас маргылдаа болур деп турар. Чааспас адар аъдыгжылар дугайында. Ам бо ол аъдыгжыларның демдээн болза, ылгавыр демдээн болза, медальдарын болза мону кылып бүдүрүп турар. Мону кылып аарга, мында харын ам херекселдиң чегейи-биле ындыг дораан-на кудуптарга-ла үнүп бээр эвес, ам бо аразында мындыг хөй хейлер бар боор. Ам оларны шуптузун ам бичиилеп, чаңгыстап тургаштың, эргизип тургаштың чидирер. Бо хамык чүвениң дөгерезин, от-көзүн өйлээш. Тыва эр кижиниң национал идик-хевиниң каасталгаларының аразында кур, өөктер болгаш даңза-таакпы херекселдерин адап болур. Оларга херээжен чоннуң сырга-билзек, чавага-салбак дээн ышкаш каасталгалары база немежир. Ынчалза-даа онзагай черни кур ээлеп турар дизе, чазыг болбас. Кур тыва кижиниң хевиниң бир кол кезээ болур, база ёзу-чурумнуң болгаш чедимчениң демдээ кылдыр санаттынар. Шаанда тывалар кур чокка улус мурнунче үнмес, ону чурум чок чүүл кылдыр санаар турган. Чүгле херээжен кижи аарый бергенде азы саатталы бергенде курун куржамнайн барып болур. Тыва кур кожа хелбээ моол чоннуң курундан база ылгалып турар им-демдектерлиг дээрзин дамчыдылгавыстың маадыры тайылбырлады. Хевир-дүрзүзүнден эгелээш шупту өске боор, моолдарга дөмейлешпес, ында тыва бистиң үндезин боттарывыстың, харын чижээлээрге, угулза-агылза-даа боор-ла, харын ам бо шевер улустуң канчаар чуруп, канчаар каастап чедип каанындан хамааржырындан. Колдуунда-ла бистиң Тываның, чижээлээрге, болза аржаан 1, аржаан 2-ниң базырыктарының, ол хамык араатан аң-меңиниң, сыын-саганың-даа, ол-ла бүгү хамык каасталгаларында киирип каан боор, ынчап баарга ам ол тыва апаар. Чүге дээрге ам моолдарга канчап-даа хамаарышпас, моол чүвеге хамаарышпас болур. Ынчангаштың мону ам тыва деп санаар ийин, ынчалдыр ам. Бир эвес моол кижи кылып каар болза, бодунуң аайы-биле, бодунуң улузун, бодунуң ам чер-чуртунуң, бодунуң амыдыралының аайы-биле, көрүжү-биле чарашсынган чүүлдерин кылып каар-ла ийин ам. Тыва кижи болза ам бодунуң күзел-бодалын ам ынаар сиилбип чуруп кылып тургаштың, кылып каары ам ол ам черле тыва болур. Канчап-даа моол кылдыр санаттынмас. Кижи болганы дарган болуп шыдавас, ол тускай чаяалга-дыр, ынчангаш оларның берге чымыштыг, уран-шевер, нарын ажылы дээш чон үнелээр. Эки дарган эргээн какпас, уран кыс удазынга ораашпас.